روژێک میر زەیدین نێڤاندا وایت مەمز خۆ vîr kerd da raşi sayt. Mem da raşimyon bexçê Mîr Zeydîn aqil kerdî vin helak zîn nîdî. Bexçê Mîr Cennet zîn ziyo hûrî kot zefq û keyf û keykerduş yarî. Hin helê şonîb rûet şib awon ra Mîr û şar ji zîr û mêv sayd ra. Zînek eşnawit veng Mîr şinasna kot pê paştê mem xwe les xelasna. Mîr û me zerre dîgiyo rûeniştiv ebaya hasır sareyê piştiv. Mîr va ti kom ün wext bîye zemonet bîye fermon destûr hey ün mekonet. Mem va Mîrê ez nişkeno warsî nîwe şîrçîn û sünnet û farsî. Mîrem têz rind zon heta vizîr es nişken war spayra xwîr rind bigêr es. Mege eşnawit pê fermon destûr Mîr şî sayd mehqulî û maldarî cizîr. Sayd arweşon tayron zaraco ez nişkeno hin bonc derdon deco. Ca min nîdiya ard û nevînet miz dîk hanî û ün bexçe û bonet. Mîr va nîweşor mehneyê hey cade tûz çê ün bexçe nikerdîyo sayde. Mem va Mîrê ti mira bawerib êr bext me Mîr zaf ya werib. Mi ün bexçet xwîr dîyo xezalek delala rinda cûna çimbelek. Mihet rûeniştê bi helaktinîyo me remê bî vîn tu sayadî gomê. In qalon memra tajdîn zona hin miyonîk û meya birê gêşhet zîn. Va Mîrên ca berd mem bîyo hewayê cindar weş nîbin pê hebûdarê. Mîriz ca verda hin mem û qalî çilê tabistêb rakerdê xalî.